Tus niam ntxawm Yias yog tus no na. Dab laug Xaus Noos. No yog dab laug Yias ob tug muam tuaj Michigan tuaj. Neb yog ob tug muam li koj ne? Tus muam hlob thiab los? Kuv xav nug me ntsis nej yog tsev neeg kiag, qhov teeb meem pib yog li cas lawv thiaj hu tub ceev xwm tuaj rau Yias? Nyob rau tim Yias lub tsev laus tid lawv muaj koob thaij duab nyob rau hauv. Muaj los? Tab sis thov hais tias Yias muaj ib tug phooj ywg nyob lub tsev laus nrog Yias pom cov Amelikas thiab Yias, lawv hais lus tsis sib raug zoo, Yias tseem phaw phaw pom rau Yias no ne yog. Ces Yias thiaj chim siab, Yias thiaj nqa riam tuaj rau nraum nraud. Ces thaum Yias nqa riam tuaj ces lawv thiaj li cia li hu tub ceev xwm rau Yias lawm no ne puas yog? Tus ntawd ces nrog nws tham thiab, nws hais tias thaum ntawd nws mus ua tus witness los nws yeej ua no na, nws hais tias nws yeej ua no, nws yeej pom. Ces thaum ntawd lub party ntawd mas ntawd yog cov neeg ntau hauv cov me tub me nyuam sab nraud tuaj ua no na, tuaj ua ces lawv txawm ua lub party no ntawd tsev ib hnub ntawd thiab ces nws txawm thawj tawm nws mus nyob mus los los no yog kuv piav li nws piav xwb. Ces thawj tawm mus nyob mus los los ces txog nws txog ntawm qhov rooj, nws pom ib tug me nyuam ntev ces nws txawm tawb no na, nws txawm tawb ces tus niag laib Meskas nws hu hais tias tus niag laib Meskas, laib Meskas thiab hluas nraug laib Meskas, tus me nyuam ntawd txiv txawm rho loo rab riam, tsis yog rho loo es rab phom no mas, rho loo rab phom los taw nws, los taw nws hauv siab no mas yom. Ces twb nkaus nws hauv siab ces nim no nws tsis paub lus, nws tsis txawj nrog lawv sib ceg lus Meskas tab sis nws pheej hais lus Hmoob no yom. Ces nws pheej muab nws txhais tes ua li rab phom no rau thaub ntawd no na yom. Ces nws chim ces ntshe nws thiaj rov qab rau tom tsev no na yom. Ces lawv txawm sib sib ceg nws nrog rau tom tsev lawm no. Ces kuv tsis paub hais tias nws puas tau mus nqa riam tawm tuaj los tsis tau, qhov no kuv tsis paub lawm, nws tsis piav thiab nws tsis hais qhov no thiab. Ces nws txawm tias tus yuav hu tub ceev xwm tuaj ces ntshe tus ntawd lawm lauj no na, nws qhia ntawd rau wb os. Ces wb tias yog li ntawd yog koj pom li ntawd tiag no thaum ntawd koj puas kam mus ua tus witness? Kuv ua mas kuv ua li qhov kuv pom hais ntawd, tab sis ua cas nws hmo hu no nws hais tias nws tsis xis nyob es nws mus hauv na, nws mus txog hauv ces lawv cia coj nws mus pw mus lawm no na yom. Ces ua cas nws tseem tau mus pw mus thiab, nws twb hais tias nws mam pab peb qhov ntawd no es cas nws ho tau mus pw lawm no. Ho muaj ib tug tub Hmoob Yaj nws hu ua Vaj Tswv no, tab sis lawv tsis paub, lawv yeej hu ua Tswv no xwb yom. Ces tab sis mas wb yeej sib paub nws ntev los, Vaj Tswv no wb yeej sib paub nws ntev, nws nyob tim peb zos no yom. Ces hais tias thaum uas lawv tuaj no ces nws twb hais rau tus uas thaub hnub hais tias, nej txhob li cas rau tus no na, nej txhob tua nws li cas na no ces tus uas Hmoob teb hais tias kuv tsis nrog koj tham dab tsi na, kuv tsis nrog koj tham dab tsi no ces nws hais li ntawd ces nkawd cia li lawv dab qab rau tod lawm no na. Tos nws hnov xwb ces hais lo lus no tu nrho ces nkawd nkag kiag tod xwb ces ua cas phom twb nrov lawm no na. Ces thaum ntawd mas nws nyob ze ntawd tab sis muaj qhov qab ntsa no kem li no, tab lub qhov rooj mas yeej muaj. Ces qhov ntawd ntim lawm ces ua cas nws hnov phom nrov ces nws thiaj li xav zoj hais tias tsam lawv ua raug nws thiab no na yom, thiaj xav zoj tom tej lawm no na, nws qhia ntawd os. Es yog thaum ntawd lawv ho tuaj nug lawv hais tias los nws mus ua thiab no, ua thiab hais ntawd. Ho muaj ib tug thaub Meskas tub, xyov cas thaum ntawd los txawm tias yog li ces muab koj xov tooj rau peb na yom, tab sis nws nyob rawv tias tus thaub Meskas tub no mas nyob tim tsev laus, ua tus thaub ntawd hais tias thaub ab thaub ntawd no, nyob nraim tod no. Ces tias thaub tub hais tias kuv yeej pom lawv yeej ua tsis ncaj ncees rau nws na, tus tus nej mus strike no ces kuv yuav tuaj thiab hais ntawd na.